20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Eh, molweni bantwana. Namhlanje sifunda ngezenzi. Nilungile bantwana? Sithini xa sisithi ukuhamba ngesiNgesi? Ulichanile ngu to walk. Eh, ndiyahamba. Yintoni isenzi ukubaleka ngesiNgesi? Uchane kakhulu ngu to run. Ndiyabaleka. Sithini xa sisithi ukulala ngesiNgesi? Ulichanile to sleep. Ndiyalala. Sithini xa sisithi ukuhlala ngesiNgesi? Uchane kakhulu to sit. Ndiyahlala. Kulungile. Yima nje umzuzwana mandicacise. NgesiXhosa sithi ndihamba, kwisiNgesi sithi I walk. Uyabona akunzimanga? Kulula. Ngakho ke ukuhamba ngesiNgesi ngu to walk. Ukubaleka ngesiNgesi ngu to run. Ukuhlala ngesiNgesi ngu to sit. Kwaye ukulala ngesiNgesi ngu to sleep. Ngoku ungasebenzisa la magama kwizivakalisi. Hamba kakuhle bhuti. Oh, ulele. Sobonana kwixesha elizayo bantwana. Hambani kakuhle.